Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Kız çocuklarımız için kolay ve güzel tığ işi yelek yaptım. Bugün bu yelek anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İki renkli yaptım arkadaşlar. Beyaz ve mavi renkli iplik kullandım. Siz tercihinize göre her renk iplikleri kullanarak yapabilirsiniz. Yakadan düğmeli yaptım bakın. 3 düğme yaptım buraya, bakın buraya düğme ilikleri yaptım, tam karşısına düğmeler diktim. Model çok kolay arkadaşlar, herkes yapabilir bu modeli. Yelek örgüsüne yakadan zincir yaparak başlıyoruz. Ben bugün bu yelek anlatımını 3-6 ay arası bebek ölçüsüne göre yapıyorum. Bebeğiniz çok kilolu olmazsa 6-12 ay arası bebekte çok rahat kullanır arkadaşlar. Geniş bir ölçüsü var bakın. Siz bu yeleği yeni doğan bebek için yapacaksanız zincir sayısını eksik başlayabilirsiniz veya benimle aynı sayıda başlamanızda hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Benimle aynı sayıda başlayıp bu arttırma sırasını benim yaptığımdan bir sıra eksik yaparsanız yeni doğan bebek için olur. Zincir sayısını benimle aynı sayıda başlayıp bu yaka arttırma sırasını benim yaptığımdan bir sıra fazla yaparsanız 6-12 ay arası bebekleriniz için olur. 1-2 yaş arası çocuk için yapmak istiyorsanız yine benimle aynı sayıda başlayabilirsiniz. Bu yaka arttırma sırasını 2 sıra fazla yaparsanız 1-2 yaş arası çocuklarınız için olur. Fazla yapacağınız için arkadaşlar model sayısı da daha fazla olacaktır. Yelek örgüsünde iplik olarak mavi renkli iplik kullandım. Beyaz renkli iplik kullandım. Kullandığım iplik üzerinde 100 gram iplikte 320 metre yazıyor. Siz her marka bebek iplik ve renklerini kullanarak yapabilirsiniz. İplik markasını söyleyemiyorum arkadaşlar. Buradan reklama girdiği için telif hakkı var. İplik markasını söylememiz yasak. Siz her marka bebek iplik ve renklerini kullanarak bu yeleği yapabilirsiniz. Her renk iplik ile çok güzel oluyor. Bir yumak beyaz iplik tam bitmedi arkadaşlar. Mavi renkli iplikten de çok az kullandım. Bakın bir yumaktan kullandım. Daha bu kadar iplik var. Düğmeyi söyledim. 3 düğme var. Tığ olarak 5 numara 3 milimetre tığ kullandım. Elim çok sıkı değil. Yaptığım örgüler yumuşak oluyor. Sizin eliniz sıkıysa 3,5-4 milimetre tığ kullanırsanız çok daha güzel olur. Örgülerini videonun sonunda ölçüyorum. Oraya bakabilirsiniz. İplik tığ hazırlayalım. Hep birlikte bu kolay ve güzel tığ işi yelek örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Yakadan zincir yaparak başlıyoruz. İlk ilmeği ben bu şekilde yapıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Zincirleri yapmaya başlıyorum. Çok sıkı zincirler yapmıyorum. 76 zincir yapalım. 76 zincir yaptım. Bakın çok sıkı zincirler yapmadım. Bu 76 zincirin kaç santimetre olduğunu ölçüyorum. 30 santimetre zincir uzunluğu var. Elimin sıklığına göre 30 santimetre için ben 76 zincir yaptım. Sizin elinizin sıklığına göre daha fazla zincir yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Şimdi trabzan sırası yapacağız. Trabzanları yaparken yaka ayrımlarında ayıracağız arkadaşlar. 3 zincir dönüş için yapıyorum. Toplam 79 zincir oldu. Tığ üzerine iplik alıyorum. 3 ilmek atlıyorum. 1, 2, 3, 4. ilmeğe trabzan yapıyorum. Bu 3 ilmek atlayarak yaptığımla birlikte 10 trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 trabzan yaptım. Arttırma yeri için 2 zincir yapıyorum.
Kol bölümü için 18 trabzan yapıyorum. Her zincir üzerine bir trabzan yapıyorum. 18 trabzanı yapalım. Kol bölümü için 18 trabzan yaptım. Arttırma yeri için 2 zincir yapıyorum. 20 trabzan yapıyorum. Yirmi trabzanı yapalım. 20 trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Kol bölümü için 18 trabzan yapıyorum. On sekiz trabzanı yapalım. Kol bölümü için 18 trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Buraya 10 trabzan yapıyorum. On trabzan yaptım. Bakın yaka ayrımlarını yaptık. 10 trabzan yaptım. Kol bölümleri için 18 trabzan yaptım. Buraya da 20 trabzan yaptım arkadaşlar. İkinci sıradayım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. Bütün ilmekler üzerine trabzan yapıyorum. Bakın 10 trabzan yaptım. Arttırma yerine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Arttırma yerlerinde bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapacağız. Bu arttırma yerine kadar devam edelim. Arttırma zincirine kadar trabzanları tamamladım. Arttırma yeri için bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzanlar yaptım. Arttırma zinciri üzerine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Arttırma zincirine kadar kol bölümünde trabzanları yaptım. Buraya bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Son trabzanı bakın bir alt sırada 3 ilmek atlayarak yaptığım bir trabzan var. Bunun 3. zincire trabzan yapıyorum. Bu sırada 2, 4, 6, 8, 10, 11 trabzan oldu burası. Arttırma yerlerinde bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yaptık. Bakın hepsinde 4 yerde arttırma yapıyoruz. 3. sıradayım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Arttırma zincirine kadar devam edelim. Arttırma yerine kadar trabzan yaptım. Arttırma yerine
Bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bu arttırma yerlerinde de bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapalım. Diğer ilmeklere bir trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın bütün arttırma yerlerinde bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan şeklinde arttırmalar yaptım. Roba örgüsü bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın görüntüsü bu şekilde. Yapacak olduğunuz çocuğun büyüklüğüne göre bu 4 yerden arttırmalar yaparak robanın örgüsünü tamamlayalım. Roba örgüsünü 4 yerden düzenli arttırmalar yaparak 9 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Santimetre olarak ölçüyorum. 9 santimetre yükseklik var. Siz biraz büyük yapmak istiyorsanız bir veya iki sıra daha arttırmalar yaparak roba örgüsüne devam edebilirsiniz. Ben arttırmayı burada bitiriyorum. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. 10. sırada kol ve gövde bölümlerini birbirinden ayırıyorum. 10. sıradayım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum, trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Arttırma yapacağım zincire kadar trabzan yaptım. Bu zincir üzerine 2 trabzan yapıyorum. Kol altı için 3 zincir yapıyorum. Çok sıkı yapmadım zincirleri. Kolda bulunan bütün ilmekleri atlıyorum. Bu arttırma yerine 2 trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzan yaptım. 2 trabzan yapıyorum. Kol altı için 3 zincir yapıyorum. Kolda bulunan bütün ilmekleri atlıyorum. Buraya 2 trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bu sırada bakın kol altında 3 zincir ile ön ve arka bölümleri birleştirdik. Kol bölümünü gövde bölümünden ayırdım. Artık örgüye gövde örgüsüyle devam edeceğiz. Bu sırada model yerleştirmeye başlıyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. 2 ilmek atlıyorum. Bu ilmeğe 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğe 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. 2 ilmek atlıyorum. 1 trabzan yapıyorum. 1 ilmek atlıyorum. Bu ilmeğe 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. İki ilmek atlıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum.
2 ilmek atlıyorum, bir trabzan yapıyorum. 1 ilmek atlıyorum, 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Üç trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. Bakın ön bölüme 1, 2, 3, 4 model yerleştirdim. Kol altı için zincir yaptığım yerdeyim. 1, 2 ilmek atlıyorum. Bakın ortada bulunan zincir üzerine bir trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. 1 ilmek atlıyorum. Bu ilmeğe 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. İki ilmek atlıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde model devam ediyor. Bir ilmeğe bakın model olarak 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. 2 ilmek atlıyoruz, 1 trabzan yapıyoruz. Bir trabzandan sonra bir ilmek atlayıp tekrar model için 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Modelleri sıra sonuna kadar yaptım. Sıra sonunda bakın modelden sonra 1, 2, 3 ilmek var. 2 ilmeği atlıyorum. Son ilmeğe trabzan yapıyorum. Sıra başında bakın trabzan ile başladım. Sıra sonunda trabzan ile bitirdim. Bu ilk ön bölümde bakın 1, 2, 3, 4 model yaptım. Bu ön bölümde de 1, 2, 3, 4 model yaptım arkadaşlar bakın. Toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 model var. Arka bölümde 9 model oldu. 2, 4, 6, 8, 9. Model yerleştirmeyi yaptık. Bu 17 model ile örgüye devam ediyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe trabzan yapıyorum. Model ortasında bulunan bu iki zincir üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Model üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son model üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. Son trabzan üzerine de bir trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk ilmeğe bakın trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Model üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Model üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Bakın kol altının görüntüsü bu şekilde oldu. Bakın arkadaşlar, model hem çok kolay, hem güzel, hem de çok zevkli bir örmesi var modelin. Gövde örgüsünü bu model sırasını tekrarlayarak devam edelim. Model sırasını 8 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada bitirmedim, devam ediyorum. Ama renk değiştiriyorum ben. Bu renk bir mavi renk iplik kullanıyorum. Siz tercihinize göre her renk iplik kullanabilirsiniz. Veya kendi rengi ile devam edebilirsiniz.
İplik rengini kesiyorum burada. İlk ilmekten bu renk iplik ile bir ilmek yapıyorum. Zincir yaptım, sağlamlaştırdım. Aynı ilmeğe trabzan yapıyorum. Model ortasına 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Model üzerine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Bakın aynı modeli yapıyoruz. Birkaç sıra bu renk iplik ile devam edelim. Model sırasını yapacağım ölçüye göre tamamladım. 5 sırada renkli iplik ile yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 8 sıra beyaz renk iplik ile yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 13 sıra model sırası yaptım arkadaşlar. Santimetre olarak ölçüyorum. 17 santimetre yükseklik var. Burada bitirmedim. Daha uç bölümü yapacağız. İlk önce bu ön patları yapalım. Bakın ipliği burada bitirdim. En son bir trabzan yaptım. Ön patlarda pıtırcık modeller yapıyorum. Buraya da düğme ilikleri yapacağız. Bakın bu yaka örgüsünün buraya düğme ilikleri yapacağız. 2 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bakın burayı atlıyorum. Bu ilmeğe bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bu model sırası başladığımız sıraya kadar devam edelim. Model sırası başladığım yere kadar pıtırcık model yaptım. Yaka bölümünün buraya düğme ilikleri yapacağız arkadaşlar. İlk düğme iliğini bu yaka başlangıcına, bir diğerini bakın şu ilmeğe yapacağız. Üçüncü düğme iliğini de ikisinin ortasına bakın şu şekilde katladım. Buraya işaret yapıyorum. Bu ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Düğme iliği için 7 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu zincir sayısı dikecek olduğunuz düğmenin büyüklüğüne göre değişir. Ben bakın bu şekilde bir düğme kullanıyorum. Bunun geçeceği kadar arkadaşlar. Siz daha büyük düğme kullanıyorsanız 8-9 zincir yapabilirsiniz. Şu ilmeği atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Diğer düğme iliği için bakın buraya bir sık iğne yapıyorum. 7 zincir yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. 2 düğme iliği arasına 1, 2, 3 pıtırcık model yaptım. Bu 2 düğme iliği arasına da 3 pıtırcık modeli yapmam gerekiyor. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Şu ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Düğme iliği için 7 zincir yapıyorum.
sık iğne yapıyorum. 3 düğme iliğini yaptım bakın. Siz tercihinize göre daha çok düğme yapabilirsiniz. Tek düğmeli mi yapabilirsiniz veya düğme iliği yapmadan bağlamalı olarak da kullanabilirsiniz. Bir ip kordon buraya, bir ip kordon buraya yapabilirsiniz. Buraya ve buraya da yapabilirsiniz tercihinize göre. Ben düğmeli yapmayı tercih ettim. Şu ilmeğe sık iğne yapıyorum. Yaka çevresinde sık iğne yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Yaka çevresinde sık iğne yaparak buraya kadar tamamladım. Bakın yaka görüntüsü bu şekilde oldu. Bu ön patta da burada yaptığımız gibi pıtırcık modeller yapıyoruz. Şu ilk ilmeğe bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar pıtırcık model yaparak tamamladım. Bu pıtırcık model sayılarının diğer tarafıyla aynı sayıda olmasına dikkat ederseniz daha düzgün görünür arkadaşlar. Şu ilmeğe sık iğne yapıyorum. Son sırayı yapıyoruz bakın bu uç bölümde. Bir zincir yapıyorum. Bu 2 zincir üzerine 8 trabzan yapıyorum. Sekiz trabzan yaptım. Bir zincir yapıyorum. Bu ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. 8 trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son model üzerine 8 trabzan yaptım. Bir zincir yapıyorum. Şu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İpliği kesiyorum. İplik ucunu örgünün ters tarafından bakın ilmekler arasında kaybediyorum. Bakın arkadaşlar uç bölüm görüntüsü bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Şimdi kol örgüsünü yapalım. Bu renk iplik ile devam ediyorum. Kol altında şu ortadaki zincirden başlıyorum. İpliği bağlıyorum. Burada pıtırcık modeller yapacağız. Burada yaptığımız modeli kolda da yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şu bir ilmeği atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Şu ilk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İpliği kesiyorum. Bakın arkadaşlar kol örgüsü bu şekilde oldu. Diğer kol örgüsünde bakın aynı şekilde yaptım. Düğmelerini de diktim ben. Bakın 3 düğme kullandım. Bu düğme iliklerinin tam karşısına düğmelerini diktim. Bakın çok güzel oldu. Arka bölüm görüntüsü bu şekilde.
Açık olarak bakın, ters tarafın görüntüsü bu şekilde. Bitmiş olarak ölçülerini söylüyorum. Kol altının buradan gövde genişliğini ölçüyorum. 24 santimetre. Yüksekliği ölçüyorum. Kol altından yükseklik 18 santimetre. Omuzdan tam yüksekliği ölçüyorum. 30 santimetre. Ben 3-6 ay arası bebek için yaptım. Bakın çok güzel oldu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.